Kheroni Dikreng Tila Bosti along lin kep sose arui pi ejon kenep long. West Karbi Anglong Kheroni Southern Range Forest keparlo Dikreng Tila Bosti arong along rui pi ejon kenep pon long. Pinpur me kedamtang apor ahut pusitame Kheroni Southern Range angkang arlo lapuson arui pi kenep pon long aphai do-olo. Lasi patumi lethot pusitame Dikreng Tila Bosti arong along non puthot rui pi ejon theklongsi rong arat atum pen Kheroni Southern Range Forest ingnam raikom saikhi atum aphan birta pachinisi tongsekot pen adim an paledunsi phere meme ejon ingrup sirkep arui pi nep pon long. Ingnam raikom saikhi atum pen kapachini pon ateng ke bangso arui pi alin lake lin kep bak doji pusi pachini pon. Lapen Amreng a-reserve arlo along an ponsi lo dampo pusi ingnam raikom saikhi atum pen pherangke atum aphan than pachini pon. ঐ, চুপ, চুপ, কিয় ভয় লাগিব? নহয়, যোৱাবাৰ পৰা এইটো অলপ ডাঙৰ হৈছে ন? এইটো ডাঙৰ হৈছে। এনেকা নকৰিবি। দে, যাওক, যাওক। কাপোৰ জানো হে কোনে? ঐ, ঐ, কাপোৰ জানো। হেল্ল', জলদি। 10 ফুট ইমান। চাই লওঁ, কেনেকা চুই চাওঁ। ডিষ্টাৰ্ব নকৰিবি না। এইটো আছাম পুলিচ হয়। Dikreng বস্তি মানে দেই, ডিক্ৰেং টিলা বস্তিৰ পৰা আমি পাব্লিকে আমাক ইনফৰমেশ্যন দিলে, ইনফৰমেশ্যন দি আমি গৈ মানে ধৰি আনি, নাই নাই, এইটো কিমান ফিট বাৰু? 9 ফুটমান হ'ব। গতিকে ওজন 10 কিলোমান হ'ব। গতিকে আমি এতিয়া জংঘলত গৈ এইটো আকৌ এৰি দিব লগা হ'ব। গতিকে আমি এৰিবলৈ গৈ আছোঁ এতিয়া। অ, কোনটো জংঘলত এৰিব আপোনালোকে? এতিয়া আমাৰ ইয়াত আমি আৰেপত আমি এৰিব গৈ আছোঁ এতিয়া। কেইটা বজাত আপোনালোকে ধৰিব পাৰিছে? আমি 4:45 মান সময়ত আমি ধৰিব পালোঁ। এতিয়া বৰ্তমান আমি এতিয়া লৈ গৈ আছোঁ। কোনটো ঠাইত এইটো? হা? কোনটো জেগাত ধৰিছে আপোনালোকে? এই কিবা ডিক্ৰেং টিলা বস্তি। Kheroni pen Rensing Teron, News Fast Karbi Anglong.